Alhamdulillah. Wala kamanen ti ga kamane kebe wara ganta turona halle. Alhamdulillah. Wala kamanen ti ga be gara kammundo ŋiɲen taga. Walhamdulillah. Wala kamanen ti ga nema sugo maxa a su girayay. Walhamdulillah. Wala kamanen ti ga sere su, kamane kebe sere su ra ganta du kisini toranga gantaya. Walhamdulillah. Wala kamanen ti ga abe gara wa yaxaɲi laganana sura. Walhamdulillah. Wala kamanen ti ga kamane kebe qabila bane fofe, debi bane fofe, ka bane fofe, sere su ga dabbatu anga kanay a ɲa fone. Walhamdulillah. Wala kamanen ti ga xo ga da ko moxo be, tigaye nga dangani xo ga da ko moxo be. Walhamdulillah. Tigaye nga sakka da nan xoto ga da ko moxo be. Walhamdulillah. Tigaye nga da xo ay me ga da ko moxo be. Walhamdulillahi ma ga dunge. Walhamdulillahi hara ga na dunge. Walhamdulillah, o da tiga nema fugunto, nema banganto, nema kurumbo, nema xaso, o da tigi kamma subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ke digan xanne kundu axi. Ayno biranda kamma, ayno kara kamma, ayno wulla kamma. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan rasulullah. Ayno biranda sunnan kamma, no kara kamma, no wulla kamma. Allah ga naro dingira be xumbane. Yella ga no rondi ken dingira kahinadi saybanundo battama gompo siru. Haro ga mi gollum men nabari. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihim ila yawmiddin wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala terenganda nan cu kuɲi, ay gumma, ay xarimma, alminamma, agrisimma, a sere dallante, hari be garo ille kare daxan ka, malla ngaro ille kare, terenganda noxo, lenki danke sibiti, jimini hillandin pillo, hijiriya nga 1442, a ga gemu, February xason 14, o ga taxu 20 ke si o jabinden kamma hola dan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun po siru, a di maxankutun po kallanko fure suga ŋiɲe ke wure. Gelli baba Adama, na lawara lenki, a ga ti, "Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah." A ɲa tan binne ba, a ɲa hatan kulle ba, silami ɲagani, alle mine a xirise, a yugo, a yaxare, ya Rabbi, Allah ga na ŋiɲe murondi wure. Ni yonkinun nema, be ga nema nga ayna jidi, be ga nema ntana nga ayna boga kamma. Silami wo silami ga sakka wa tente gendi. O da Allah ɲaga ti tunka gundi barakendi horoma. Hate watte, jinna ŋatte, kilu ŋatte, sondo ŋatte. Allah ni jarandana nga ayna wotun dolla gani sellandi, ni saga jamandi. Silami wo silami ga kaso nga. Andan carnon pama me, andan ɲaxun pama me, o da Allah ɲaga yelli Allah ga nan bagandi. Silami suga kittundi masala xo killi mundano, wono sura xumbange raga, i ma kiɲe kiɲeranga, i dan taxa yelle ne rini, yelli Allah ga ni bagandi, ni saga ni kiɲandi kiɲera xo. A ga tu xa nanti ki ga na riga do ken kille xeerinti maxa, ay ni siru sagandi katti sarnonga, sarno kun maxa daga ɲa, an lemmen giranga, an tana bure birebe, an tan lemmenga, benu ga kiɲe. Na xa kiɲe ke na ɲa xeeriya, na kahitin pin nowondi, na gollin pin nowondi, na kompon pin nowondi, yaxari mundano arnane wondi, lem mundano aynane wondi, sahamurano ay tuwaxu mundano ayna sune wondi lew. Ti Allah kallankaxunda horomanda barake, gajanŋu, fitnanu, manxanŋu, o kompondi, o debundi, o kanundi, arni su kari, noɲa bane saxe habe, xo kamanengani bane yi moxoɓe, o annabi ɲimmenni bane yi moxoɓe, o kitabenni bane yi moxoɓe, o xibulanni bane yi moxoɓe. Silami wo silami ga birantaxun noxono da Allah ɲaganda jalla wa ala, haranganto terinkana. Bara wa ɲini, anto ku terinkana. An ga to wona tara terinkana, hara ga nani sere benu ganta kawande terinkana, kun xa godiya. Kun tande kun maxa na fatawa terinka, ano, hari sun xa sun tafsiri misida noxon, an da kun ŋalla. I dunan xibare i farla jallun kargi, d'accord, ndimi silami nun kuɲani. Allah gono di sudde mo, o junubunu kuni buroxa lew. Ga dalla mo xo moxo kalle kenta. Bayini yella ga noɲi kille siren gamanane wondo da. O billa ga arno question nun jaabinden do billa ga question nun joppana. O ga fofana be konno, o da xancu ɲaga, o ga da wa talibe kebe tunci daru tumbindala Hajji Mama Jaabi. O da xa ɲaga duwawu ilimine keda. A ga yimmera darasu ke terinka daru wuri. Ya xandi ma toxo ya xedi. Allah ga tu kirimene do butte bura. A do butten caxunde. A do baraken kita. Xo ga da ko moxo be an ta na ɲini, o da xa ɲaga du wa wa. Ma sara yaxare ke yaxen na xurata yi. A ga da fo minne be xara, a yi na ɲa tuwaxu mun na hande na barake ra. A ga di kite no hoho di a ra na barake. Na me ɲa hallan konna. O da xa ɲaga du wawi a tanga ɲo da kumme be yi. Mona sere kita. Talibe tana kita ga sikkay. Allah ra hoda ke nga he. O billa garno kesiwonu ɲabe hari be o ga hillandi be konno. Miside ke tarawo ngolle kebe o da xa ga ɲi gara joppa. O ga daga Gambi o na sigindi. O ri yekundu a giri. Fayda kubito noxondi, inshallah. O wa kulasin dabarni. Tuwancu sege lew. Mexencu xobe lew. An toronta manxa xanne nga kamu gedi. I xa di fatawa nga me, masonŋu. I xa di fatawa nga me. Allah ga na dunge, kubito sikkina xati noxoni. O wara ga na na kule, o ma xo kumpan na maxaro, biten na maxaro, xalisini yonkiɲa. O wati nanti xa saxoyi, nan caxoyi, nan caxoyi, nan cage, nan caxoyi. O ku, ngati xa saxoyi, nta do xa xasinu kuyi, xo nanti xa da xasinu kuriti. Ayi, nke ma xa saxira xo hananni, kesiyonu kubenu garini kattoyi. Kunni gundon po xoto, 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 xoto ɲayi. Kenda koy nanti xa saxoyi. Xa xalisinu ku a xulle ŋoda kemi side hari nga ma xibare kona xada. Hari nga ma ro video na ko yaxay. Xa saxunte ŋoyi. Xa, o na ho talla njiri saxiraxu key. Alla nta tini sorona ngani xa jinde man na mi siden taga. An taxa hoho konni da xadi. Association gabe wadi. Ke hay problème ngalla i do soron naxa. I na xalisin kuttasiyo, kuttesiyo mbagandi, soron na xalisi mbagandi, xalisi ngar noxu be an taxa warini. Miside ngolle nga, o da wame, inshallah, kubito sikkina xati noxondi, mo ga daraga na kule, a ga ɲa mo xosu, an ta ɲana xa da kumpandi, o ga maxa wa yasi lenkina ɲa dalla kule. Asuwalu li awwal. Tirindini hana be ga yere, a ti yaxin ɲalla hina yaxarin pillandi ɲaxi, a di yaxarin panan na saharra ɲayi. Nga jiki roppu kempeti, dawun tawuru xahe, Afrique ŋini kuwan. Awa, a da yaxare ke toro de. Lemmu ŋa di yaxare ke naxa, i yaqqe ke naxa, ke waya sere kebe kundu i ga yi. Lemmu ŋa da naxa. Hakala hina yaxaren pillandi ɲa mundu. Tora ma toxo a ga ma saxo ke yaxare kam. Digan bure ma toxo a ga ma ko yaxare ke dangani. Fonne fonne, hari ari jangana, mama ke yabu. A tanto ku yaxaru tuwa. Ari jangana imme da ke ɲa, a ti ku yaxaru, sere maxa hinne kuwa. A ga na kame digan bure su ko yaxare ke da, an na mugu ari jangana imme ti kammo. A ga na kame golli bure, an na mugu ari jangana imme ti kammo. A na hamu ne yaxare ke na toɲa, a ga parna yaxaren pillandi ke be ka hayde, a da toɲa, yaxare ke jida da, i ga hay wasira ɲayi, sere suntano ŋani, yaxare ke habenta maxano, gida ɲigontano, a do kine ke bane kotiya hayino. Subhanahu wa ta'ala, Alla gi seda. Ma kalima wo maxa katta ku seran dambuwa, benu ga mundana hiburu ndabari soronga, i na daga dalle ɲana nto kuti aljawab. O na ti jabe nga, نسأل الله أن يوفق بينهما. O da Alla ɲaga, Alla ga na maxa gemmero an gidadi yaxen naxa. Na toran boga yaxare ke kamma, na hammin boga kamma, sakka lemmo ŋi naxa. Sahariyen pammin pa, an pay saharranga. O ro kunu gana i bane, haram ma dan paba gantano, walla dawun tawun, soro wano, kunnan kota ma dan paba. Bo amma dan paba kellantanki na tekke kasonga anda. Ka kawunu dokkonde bere, kunnan ki na tekke kasonga anda nga. Amma famu. Wa thaniya. Nga hillandi be ko nanda axi. إن كان الأمر كما ذكرت. An ga da hinin ko moxo be a ga na ɲi an gida ga da ɲa kunduwa, فليتق الله أخوك. An ga xinnan kana Allah. Amma go digamu ɲa sabu wana yaxaren toro to ku digamu. Sere wo sere go ku teren kana an ga tunan to kuna folla kencuwa konkono. O ga na ro sere be tendi kota be o na sogono a na so kun xoro. O yigum polla ken konkono biren. O na yaxarum polla ken konko biren. O na Europun kon polla kun konko biren. O na karan kon polla kun konko biren. Tungalle mundi tungalle maxusu. O ɲaŋani xa fotunun konnowa. Ali modinu. O yimmenu xallu. O ɲaŋana konnowa. Kimbire keto. Kumoxo ɲani ke. Amma xa simmananti, amma xa tiwi nke digamu ɲana do. Nke digamu ɲana sabo a yaxare ke toɲaŋunden noxondi. Naam, o nta kamana nanta maxa yaxarin pillandi mundu, ayi, o ku yimme, fillo sikko a xayo maxa. O ku yimme na ken konturu ɲayi, nanti yaxaru kun maxa bara fillandin ka hiya, amma famu ba, xa a ga na ya sharti nga timma maxa, yaxarin pillandin mundu, si, daga ma naxa to yimme, xa maxa yaxarin panan toɲa ti ken cabunga. An da hay gunne ɲa, a da lemmun cara. Ke yaxare kundu sasa, gunne ke, a ha ba fanya, a kina hanya, a remmun paba hanya, maxa toɲa wa saniya. Nga hillandi be konno, na ho ka hu yaxarenga. Sere an ga na, yaxarenga torere, kudo, xomi sere ga na yaxare munduna, ka ho yaxarin pana. An ga yaxarin pana ke torono ti killu benu yi, i gabu ɲaani. Killi hana, nan kusa yaxare tana mundu, na yaxarin pillandi mundu ke fofana be ga maxa a mali ke ŋutu. Yaxarin pana be ga maxa an kora li ken tiŋana, an kora re mulli ken tiŋana, an danna na ga ho mundu jageli. An ga tu, kene yaxarin pana ke torono. Wa thaniya, moxo hillandi be ga yaxarin torono te nga wuna ho ka hay. Nan kusa ya wasaxu. Ma ɲo ke foto ŋutu, a pempe bare ɲin kolla. An ken xaro yaxarin pana ke hay karaban. Ma ɲo ke foto ŋutu, a ran profili. Ma ɲo foto ŋutu, a jongi salon noxondi. Kesu wacce kesu hay, na provocation ɲaana ba, c'est pas bon. Wa thalitha, moxo sikkandi be ga yaxarin torono, na te nenka hay, an ga tu ken gara te nenka hana torono, a ken ken xura, na ro kebe ga ngabana torono, a xurumindi a ma ga hene ga kir, ko kembu, sikkandi, na yaxarin panan toxo mono ni soronna. I ke ga maxa yaxi, i go i kara, i ke la ilaha illallah. Mo ya ma ɲi maxa i ga muɲi mene. Ke ga da golle be ɲangi ke. Soro ɲani kuy ku. I ma ga maxa tina ke mun. I ga na ke murno. Hatte. Ada baganda lenki. Ba dalle mun cara. Naam. Wa rabi'an. Moxo naxatandi be ga yaxaren torono na ho ka hay. An ga da yaxare be mundu na ka han ɲaxe ŋa nan kusa yaxare mundiye ke muxunda ɲaxe ŋa ma ga na mugu do soro ɲa. Kere yaxaren torono. Wa khamisa. Moxo karagandi be ga yaxaren torono. An ga na te nenka hay. Nan kusa wara te neke sabunda. Nan kusa yaxarin panan kollon ta ga yi mendi. Kudo annahu igu ŋa ken dabarni. A na yi masala ken bi ten bago hogu yaxaru na katiya hamaxa. Masha Allah la quwwata illa billah. Kinen fa, a giden fati. A kiren ŋa giden maɲondi. A na kusi bi ten bago bane wure. Ay battaran pinneta. A na kusa ga dangen kutay. A na hollon ta ga yi mendi. Wa sadisa, moxo tumundi be ga yaxaren torono, annahu ka hay, zawaju sadiqatiha ma'aha. Na yaxaren me ɲange ɲaxi kappay. Yaxaren bindani na yaxi kappay. Yaxare, yaxande be ga xora maxa kompe na ga xawa ay meremme, na yaxi kappay. Yaxaren maren tinto ɲogonu be di yaqqen ga hate, an ga na tan na ke ɲa kappa ɲaxaren ŋa su an baxay an da toɲa wa sabiya. Hiɲerundi be ga yaxaren torono, zawajil mar'ati, na yaxaren ɲaxi na kahu an ɲaqqen ŋa yaxare be jinnan ŋa tengay. Ma yaxare be ga ti sidan ŋay. An da ɲaqqen toro ken xadi wa rabiya. Nga hina ga tanni be konno, sabunu benu ganki an gida ke demana. An pati yaqqe ke torono, Allah wa yaxarin pillandi murunu, a na ma ɲaqqe ɲa wasaxu, a na amma toro, i gu benu ga xo an gida moxo, i ga yaxarin mundunu, yaxarin pane na ya wasaxu, hinu benu ga ra wi demana, i nan katu ken moxo walla ho hana, i na tu nanti Allah wo hoto a ga ŋanniyen noxondi. Ho ho ga ko be ŋanniyen noxondi, bali haranga ma ke be ŋanniya Allah watu. Wa thaniya, hillandi be ga demana, a na tu an ya'rifa anna al-kufrana wa dhulmu aqibatuhuma la tuhmalu. Fi sirin Allah no toɲangonde, i laga runti gante hede, an ga na yaxarin panan fi sirin ŋara, na toɲa ti ma ɲon murunde, Allah wi kammunde de, jalla wa ala. Wa thalitha, hi sikkandi be ga yugunde mana, an ga na hay yaxare mundunu, an na maxa bane ke toɲa, an yarhama zawjatahu, an nan pinnan kagu ɲaxare ke. An nan du wara palasi ke de. Ko Allah ga da keli ken jagu yugu yaxaru ɲa kamma. Su tanken no ke hay sa harranya. An nan ka ke taxu mina. An na digan ciru ka da wara be ya. Hina ga tanni be gande mana. An nan katu bakka yaxare ke to. An nan lemugu kumbayi. Na simma ga ɲamo ko mo lemugu ku yaxare ke di mana. Lemu ɲani. Wara wa khamisa. Hi karagandi be gande mana. An ga nta ɲaxen torono, an ga na homundu kappay, an nan kanu duna koto ku haraxiye, an ke ndatu mannari wati wati xote, ke ma ɲona baranga, a ti na, i ke ma dalle garo, i ro ta xuli gon xama, i go dan taxa yaxuda, i te ne ke, ken ke bo, ken ke ndire monja, i ke, i de ko i ha bo ɲuda, i ti ni yaxum baga ne, way, ba, ama ken baga, i maxa perdi wuyundi, ke ma ɲero wa ken kon nanda, xa ke yaxarin bana bere munga xoro, jahata ngarata, aran taxa dagana. An ga lagaru moxon duwa. Wa khamisa. Hi karagandi be ga serende mana. An na maxa yaxaren toro an ga na homundu kappa. An na xaburan cimma. A do kallen do hankanne. Wa sadisa walla wa sabiya. Hi ɲerundi be gande mana simmene. Kudo masha Allah la quwwata illa billah. An na maxa yaxaren toro. An ga na yi ho kappay. An na simmele ɲaxaru ɲana maxa. A yaxaru ɲana maxa. An ta munda kunki nuna ho kahiyani toro. Wa thamina, hi segundi be gande mana. Ke ma ɲi be kundu an da ga xo mari di ma. Ama harri hina. An ga ta ga nari, a ga lagarni kammo. An ga tu mando ke xempe ne xasun konti ay. Kana ko same goni. An ga na simme ko anan, an hakkile kinna nga ke bane. Matanga muru ne ke bayni xanta ga toɲana. Wa su'alu thani. Ke so hillani be ga yere. O akhi Lamini Tirera. Lamini Tirera. Nan bugu Senegali Futa. Boko jey. Kota be ga xolen ke, a ga Faransi taaxen di, avocat ɲa ni. Soninka lemme ɲa ni, avocat ɲa ni. Alhamdulillah. O hajun ŋa ku siri o ka ho ke di. Soninko a da ɲi o lato leta ke yi. Kara yogo leta ke o ga lata yi a siro, xa kara yogo a ma siro. Amma ri ya to Soninkare ren kunne, Senegal ba, Mali ba, Gambi ba. Soninke ga na pare passeport, an ga xalisi be rona yi. Xa ɲi na ba kutu kunta, parce que i ku ŋa police an ga daga holla ke suyi, an ga police ɲi ni maxa dono. O ku hari Soninkan police sire, an na wari a xote ɲa ni. Donc, o ga na kumini kutu kunu, o yimmini xo xono, Soninkan lemmu, i go maxa France, i da luwan xara, i ɲa avocat nu ŋa, ke a ni du dema, a na soron dema. A xi ke ti, Lamini tirara tiro setti kay a ma dalla. E fata wani kutterin kan. I kontandi siri, konsa yogo wani maxa i ga mundani kono da. Ho hana. Nga moxo kebe kamma nan toxo kamma, nga nta sere toxo konno, nga nta kesogumen toxon konno, nta jammu konno, nta dingira konno, a tinna tu nanti ke ŋa c'est très important. Hari justice, seren katta ŋa takke na ŋa na toxon ko. I da ke kahi maxa de. I ga hillandi be kappi maxa nga balla soro ɲabini privé, nan continue ken xa ka, parce que y a pas de garantie. Wa thalitha, hi sikkandi be ga kappi maxa, na ho tallan ka hu sabariyen do muɲiyen ŋa. Sere ga na kiɲe ke raxey, xanano ŋaŋa xonno ŋaŋa i fanna muɲiya. I guru wona kunnan konturu ɲa aljawab. O na ti jaabe ŋa axi ke da Lamini da. Mbugu bokko je Fuuta Senegali, o na tanda wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu tirera, o dan kuɲi, o dan xanta, o dan mama, o na tanda shukran, merci beaucoup, tandan ku conseil siruwa. Allah watu kubenu kundan bagadi ko, ni ku kamma, xa kena hotallan kapaya, surtout anke ŋa, anke mbayi ko, anke mbayi ko xolle kan jereya, avocat, luwa be ga jamaane noxon da ganta tu al noxo, an da hotallan ka ho maxa kurasi, amma ari nta sere toxo konno, a ganta kudi menu, mbaga dan ken toxon ko xa pakki, nda ɲammun ko, nda ndeben ko, bon bay xeeri ɲa konno, sere su ga di toxo mu inke fatawa di mindaro sundi, kusa sigi an nan toro laga an na préfetu, mbay xeeri ɲa konno. Minti katiti, ngara kesi o be ko a ma saha, walla minti katiti wa duwa ŋoda, o ga wa duwa ŋa kari da, walla kari Allah mbi da kita gada ken putu kesi o nu kuno go, walla mana seren toxon ko na attaque, ken noxo lawanta go, ado soro mbalaxo. Yo, seren kiri toxo sakkanta, kurejo sosono ka maxa pakki, ken noxo soro mbalaxo wa, amma ri ken do kula dandi, an do tartibindi, o nta sere toxo konno, o nta jammu konno, xa, ko ngara ko bo hobe, koti ga man koti, a mulli ngara de. O ga man toxo ko, an xano mulli ngara. An ga na tanno korombasi, ko sasa kurnu fitna ngay medu waw. Ko je ken ga na ga militaire nu wo maxa. Militaire nu wo maxa. Mara ha militaire nu he, kun ga na giran xanne maxa. An ga sappen xilli mappen xabari jare yen tay wo. Ama jare. Tirera, ndan kon sa yem mugun dungay. Nda a ɲim maxa, nda hotallan ka hay. Wa su'alu thalithu, kesi wo sikkandi be ga yeren kunne. A ti wo yegonu walla i ga na i salli jira gene, i ga na i tanu ku yanqini, woli ye in xempe seli ɲellu kuyi, i daga na ma karankare ke na xanendi. Naam. O na tanda jaabe ŋa, a ho siranga nan tanu ɲanqi, an xempene Alkaban xottu koy, seli ɲellu koy. An ga nan kittun xa yanqini, an xempene sege ɲan tombu koy, maxa dangi. Abu Hurairata radiyallahu anhu, a yanda ken pahu bakka hadisen noxo, nandi annabi ga tal qiyama gummane, i yumma tonu ga na i gilli, i salli yin cuhunu, i xurana. Ken kuna, o na tan ɲanqi ma katta karankaran naxane, walla katta xurungo ŋa moxo ken cuna xura, an ga nan kitten xa yanqi, maxa xempe seri ɲalle, maxa xempe seri ɲan tombe key, a da ŋema xulin naxane, sayba kuttu ku, saybanu ku sere bane ma ke digame wari, i ti ay, on xempe, a yangati on xempe no xube, a do hadise ngati on xempe no, a ho sire, sere be ga na rage, an ga nan kittu ɲanqi, maxa dangi sege ɲan tombe key. An ga na rage, an ga nan tanu ɲanqi, maxa dangi Alkaban xottu kuwa. An ga na ɲin ko landan torum masai, maxan xannen masai. Wa su'alu rabi'u. Keso naxatandi be ga yere, innaha sallat fi jawfi al-layli, wa baqiya al-witru, i giri nan jaliro wuro ɲayi. I na hile, i na safu in jalli, i ga tini, i na watirin jalli tan, farlan kusariya, yaxare ɲani, i kitello jinde. Aha. Aljawab, o na tanda Allah komo yaxare jaabe ŋa ni hobere, witri ke tuganden taxanna. Hari farlan jalle ɲaganani. Yaxare ngiri a ti wara gene fartati foren kusa bogay. A tuganden taxa. Sehe ke mari ke heti farlay. Ke ni sunna ɲagani al watri jalle. Watri ke a tuganden taxa ŋa pakille men taxa ŋa e anda bara ɲen ka jita ga mene inshallah. Wa su'alul khamis. Ke so karagandi be gaye. Akhuhu a'ta mahallan. Igi iyaxi go ɲanda dingira kini soronga nan dinami siden tagadi. Wacca keta hadamaxun paga lahi, i na den ke digan xanne a faraxu, nanti, masha Allah, wala quwwata illa billahi, dingira ke, i na gaga soronŋa. I na dingira ke gaga soronŋa, matuma xa na faamu, i gira ɲigonda tere ya koya tere xoore, nanti na misiden tagati. Wacce i kun paga lahi sasa, i maxa miside taga tere ke di, i na tere ke gaga. I ga na gaga wacca tere ke jonko, i na daga misiden tagati kara tana. Aljawab. O na tandangani jaabe ŋa, الظاهر أن أخاك ليس على الحياء. An diga moxo ke da na xo an ŋaxe ke ga nta birene. A hay xo an ŋaxe ke da ke digame ko a xu sari fati, soron pare, na golle ke hara xo a fati falle, gelli kundu ɲa ga na yisu, o ga ho hana be konno arna hinna ŋaxe ke. Ti Alla hinne yurwande. Gella ga na ɲi ay, diga moxo ŋa na ɲa raga, min ke a ga mandi ga men pahamu. An ŋaxe ŋa na a ga birantaxundi, a na yan po maxa ŋa da kalle ke toxon ko kattay hobe. An na fahamba? Aywa. Wa thaniya ŋa hillandi be konno, an xawa i na gollen toxi moxo ɲa di. Ke noxo waqfu ɲa, waqfu ɲa ni. Sere ŋa na ti i de ke ɲa waqfu ŋa ga na ko moxo be jo, o na toxo kundu ɲa. Mani fo ni ga ti na gaga. A ke ma si na gaga wo. A ti na miside ɲa sigindino. I ha ɲaana xo a ga na ko moxo be ya. Peut-être xara wa ɲaana, dingira ke hay, dingira forante hay, debi noxo ɲa di, soron kiɲanon taxen ŋa, dingira keta ken ke i yaxen bogu day. A ra wa ɲaana me peut-être, i ha munda dingira ke, i na xobo katta duwa, i na daga miside taga no xuttana, i mena kompo siru warano, i na ɲa luwayen ŋa. Ala, a baxa ken dabar. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ɲiɲagume ŋa da ko moxo be xa ra toxo kun ɲa xa maxa hoho harawo. والسؤال الثالث. Ke yani question tummundi. إنها مع زوجها منذ 20 عاما. Hiyaxiye kine 20 sine i rigi lemmu ŋi da naxa. A ti ke ɲi ga da kesi wolliti, o ga ti i mi, o ga ti o mi kesi o ke fahamu. I wa ti, واتصل بزوجها أبوه. I kina ha bada téléphone dabaray, nan da ɲaxen ma sahade, xasu sikki, i kina ma kidan hari alo. Sakka na ti an baten moxo, sakka na ti sahar jonko hayi, فذهبت إلى ما كان إلى tara ke ŋa ti giri, i mere ga jarandi raxen ŋa. Awa, kinen diga da ke ŋa, o haro, ginen ŋari, haro ncanko. Boli mande i ga daga jarandi raxe ke xayi. I ga ma sariya, kinen butu ke, kinen ma, kinen ŋaxi yaxaru. I wa, i da digamu koni da, jare nta i na kuncu koni, i na kuncu sagando dangani. A ti wallahi kiɲi maxa raxi, i hammi nanti wadu karini. I ti yo posine minne i na du kari. A ga xo i ni dire mun kittullaga, i ndaga ware beddindi wotonne tampo, hakke hammin do xammi nga boyo i kamma. Aljawab. O na ti a xa yaxar kirangani jaabe ŋa, Alla na sahane ŋa nda. Hammi dan jaha ke hina maxa hoho danku, hammi dan jaha ke hina. Alla ga do sahanga, Alla maxa arnan cahandi jewoye kitte kamma, a do silami su do watte nga sikki, to ŋuɲani ke, hamme ɲani ke, watten pammin payi, an kina baranga, bo tina baranga ga na i kundu a ga na i su, watten pammin payi, an kina baranga hammin payi, ama da gida ɲagaru ɲan xawa na, nan diga mada, kun xa baranga, i dan toxo lage da bonondi, masha Allah wala quwwata, hammi xoore, hammi xempa, xa, o na kesu kini Allah subhanahu wa ta'ala, fonta muxu Allah, a yaxe ŋa suwa, anta mungunu, anta tirne, anta wayasini, anta xenxene, irame ŋa na mexe na mexe na mexe, Allah na wanxe na xurandi, jimaray, kitun na bange gelli keduna, katta hanxannen kane. Maxa mungu baytan kan xayde a xe yaxare. Hammi gana sebe kitode, an kamannen na wara Allah, mpama ke konno honne. Hammi gana sebe kitode, an kamannen na kin Allah. Fa'ilatun, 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 fa'ilatun. Tunga bane. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duniya noxon bakkanni jote, xinge semberanni Allah. Duniya noxon bakkanni hammi, xo ku tugeranni Allah. Yeke Allah, yeke Allah, o sunti Allah, yeke Allah. Fa'ilatun, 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 ولا تحدثي نفسك بقتل النفس. Du kallenke maxa har dunge, a simmaye garo nan ci, an ci men, an condo men noxonga, kenne kafirin jikkunya. I kun ɲa ndi, o ga na karonte gilli, i kun maxa keta sere be ga na bitte, an nan kusandu kari, an na tuma, i nda tu, i daga tampiye ɲoppa ken miriya. Misilime, an ga, bien sûr, misilime ŋa sunono, an ga wunu, duna wali ginan an maxa, an ga tampini, xa jamais an ga simmene keme. Setane hake simme walla ɲaxo ŋa de, kebe ga n kilu ŋa lew, wasani. Ha, ŋa hillandi be konna, ndangare hinin, ko moxo yelli kundu a gane, an kina golle magim. Ama hinne ɲa yere. Ama kap, Allah dali, وعاشروهن بالمعروف. Kada yaxarun kappalle maxu ti hisiron daxu, an ken kina da aya ke dambuwa de. Gellangara ko moxo be gelli kundu a gane. Kenan kagu ɲaxare ɲa. Anga yaxare ɲa. Alle mummani kenna wati. Hari hogan damma galla ga de mana. Yaxaren de, yaxaren ŋa birenu, yaxaren ŋa na wati birenu. Hari sa hari dengo kenda kota maxa de. Kebe ga da yaxaren kari. Ani watte ke hammintu andi. Nan daga taxa kam. An kartu wantan doya. A ɲa tampiye ŋa ko, Allah ga na saha ɲa. An na kusa sunu, an na hammi. Xa yaxare ŋa saxa wotene kompendi. An ken do portable ŋa direne. An ga message xeyini. A wure haya. Hay ko an ga ti an pammin da maxa. Yaxare na watte ke, ani watte ke toxenda hammin tandi. Lawatini ken nan kota maxa. Hari xalisi jonko ŋa yimme. Bo an ga na hari xalisi jonko ŋinay. An ga ma daga sigay. An ma tirindi. Ami ay watte ke hammin tandi. A do xa hun cumpana. Ay naam. Bo, nta tu keta a haba ti mani. Ma habe ke tuwa ko maro kedi. A ga ɲa moxo su keta a ga yaxaru ga ɲamar kebe tan. An ken na muɲi, an na Allah ɲaga saha ŋa hina, inshallah. Koto ŋa Allah maxa, a haraxiniya. Nga sikkandi be konnanda, an ga ti xo ma junubu ɲana, nga an ga daga jara nga masayi. Hari junubu nga sere be, an da kama mame wari. A ken da nan toxo taxu ko be, an nan kara. An na maxa daga jare. A yaqqena ŋa, an na yakka ke. Téléphone darini. Pakkille men darini, bori manda an daga jare ga junubu. Hari sere be ga junubi, an da kama magi mukille. Matu manda golla ke fam. Nga hillandi be konnanda ŋani, an nan muɲi, an nan tugi Allah. Xibaru be nu gara wande mana, nan muɲi ke hi kamma, an nan dungeti Allah kite. Hillandi, an nan tugi Allah kamma. Sikkandi an na tunanti Allah, a birante ɲani, anta xenxene, anta terene, anta wayasini, a wasu walla lew. Nga kebe tana gande mana. Kere gana nane onda ɲaxa, an na tunanti haranga ma sabari. Allah mani ɲana, sabari yeke ana ho sire. Kebe gande mana sabari yeke gana, nane wondi gadi xo an junubunu nga xa harini. Hi karagandi be gan xawande mana an nan muɲi. Amma ti lemmu nga xana, an kun lemmu ɲana kammo xo xumbane. An ga to tuwaxunda kendi, arni karanda kame yella ɲaxe ngana xuratiya. Wa sadisa. Hi tumundi be gande mana ke xibar na honne boga toxenga. An na kallen ci mellaga an na daxandi. Amma ɲaxe e an kina madi. Awa, a gida ɲonga kebe konno, kunku mulli ŋara, maxa kundu ulli ka ho xotte, kuɲa xo hare ga to hari ŋalle, Allah wi kammundi, a wi ŋiɲen noxondi, ko tonu kunda Allah maxa ba, an kina gida ɲaxaruku, mani foni xa kane kinan kanun, i wotuwa, gida ɲaxaruku nti hay kunu, ken xa, yogonu an be ɲini me, ale kinen da hari maxa de, kinen paga da xollon ta xa yi mendi, anta here ɲana hina, an na lora kita. An na ngira ɲaxe ŋara tranquille ŋa. An gati hatin kosini. So loxora xundo, loxora xundo, lona mbakke yaxaren do kinen naxa. An gen kina ran xollon ta xa ɲimmendi hira. Kono xoro maxa me toɲa. Wa su'alu sabiu. Ke yani ke so ɲerundi ŋa. A xi yaxare a tina France bange. Kompon xibare ɲan xoti maxa. Geli 2014 ga kompo murini. Allah mane wondi. Ken kotani ga saxale wura xundi. Allah ga da koyiya. A ga xo sere ga sere. An ke an kompon xibare ke. Anta kono jaga nanda banduwa ba. I wa kite nanti ŋa duwa ŋa fatawa kedi a suda, xa kita keni kuyu ɲa Allah ga yingini i ma du kuyindi, Allah ndi kuyindi. I ti na kono da, o na durandu wida al jawab, na tanna ŋani jabe ŋa, harawa ɲana xo ga duwa ŋa suda ŋani kundu geta. Ke ɲa hagaran kilu ke an kusa kuyoyi, walla harawa ɲana i me kuyu wa ɲi tanga giri Allah ga ra koyanga, o da sitti ke dammara mancu ɲaga hina Allah ɲaga nden kane. O da sitti ke dammara mancu ɲaga i sunka hoyi, o da Allah ɲaga na yelli Allah ga na kompon billa ga na ne wondanna. Allah be ga da ke xibare ko yanga wuraxunga. A wara, a ra wa ɲaana harangen tunken tantu. An bakka minna, ntan toxotu, ntan jammutu, ntan debetu. A ra wa ɲaana an xa, ma gani ngara ga Faransi direke, an ga di ngari. A ra wa ɲaana xoda me wala incango, xa sere ken ta du kuyindini. Allah ga dan kuyindi, ke o da ke ŋalla ɲaga jalla wara. Allah ga nan pammin jaran nangane. Arna kompo xore kinanga, a do sere be ga kompo mundi ŋa mbanere. وكن لطيفا بها في كل نازلة. لا إله إلا الله. وكن لطيفا بها في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. والسؤال الثامن. Kesu segundi be ro kundu kundu kiyani. Kesu segundi ŋa. I ga da ɲigo ɲa di yaqqen na ŋareme, a da yaxare ke wara. A ga a ti kappalle munda i ga na ke yaxare wara kota su a wi maxa xo i ma. A da yaxare ke wara, a ti kappalle munda i ga na ke yaxare wara kota wo kota a wi maxa xo i ma. Ken ke ganna kamo. Aljawab, o na tana ŋa na jaabi ke digame digam bure ɲa, ke digame se kondana bulu. Qur'ana jaabi ke digame ni munkaru ɲa yi. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Sere maxa amma, kuhunda muna daga tam. I ga kiɲe su, a xo i kiɲe ma. I ga da bora su, i di ma bora. An ken baga da maro wa kun. Gilla gana an ga adnan to ko yaxare ke an ta ga wutuwa. Xembe nan ti ta an da wara. I ga nan xa ɲomo a na ti ay, ari, xayam fi maxa. Insha Allah, xayam fi maxa. A ga mari hibore ko. Awa se. I da kime da sigira de. Ah, i sondome ke, i sondome ke ranta ke yaxare xanu. Awa siwo. Ndi manna no a maxari a lew. Al haranga na tinda ŋara bane ya. An toxo a kamma a maxari. Ani mi wo. Har nan paramo a ma hataji. Mangan daga sorondo hidi xadi, an na daga nimisi xadi. Awa i na giri xadi, a tiri yaqqen paramo. Awa runo man, konta na haram. Sakkan daga an na sara, aw nan dawa maxa xo amma. Jare yenta kenŋa, Qur'ana dali kene diga mbureɲe igo yogo ga kono ya xorno, wa thaniya. Nga hillandi be konnanda. Nta tukuna an gida ɲigo kere ke digame ko kam pakkat. A ga na ya ga da yaxare ke, yaxare ke yaxi haqqati be katta billa ga walla. A xusa ke digame ko nanti ke yaxare. I ga na ke wara kota wo kota. A wi maxa xo i ma. A ga na wara, waraye ke saha, saxara mberiyen xa sa xallu jaabi wa tawaqqafa. Saxara mberiyen ŋa sikki, in ta'allaqa bika mashi'atiha. A ga na saxara mberiyen jongi, ti yaxaren dunŋe, sere ŋa na ti yaqqen dangani. An ga na dunŋi maxa su, an ga na dunŋi maxa kota be, a wi maxa xo i ma, yaxare ken da dunŋa maxa kota be. Jiharun pay ɲaana kota, saxara mbere ɲa ken xallu gati, wa huwa biyadiha, ma lam tuqafu, xa mpajun de, n ga wutu halle honne ya sa, mpajun pay kebe xallu gati, o bi muhaqqiqin tana jaja. Sere ga na saxara mbere yen ɲongi hoyi, ho danxanaxunte nanta wa ɲaana, ken ga na bogi yaxe maxa tan, saxara mbere yen jaxa. Ko ke moxo kunu sasa, a tigani yaqqen ŋara, a wi maxa xo i ma, a ga na ke digame ko katta billa ga walla, waraye ke a ga ɲa kundu saxara mbere yen ɲa, a ra nta kiɲanayi, ma na alkafara mbagandi, a na kome xanne horo gelli kome ga maxa. Kome ga nta maxa, a na xasu filli sumuni karndi me. A ra ga nta kenda, a na miskinu ɲigandi tandume sere miskine a ni yigandi. Awa, gella ga nani, a ga yaxare ke wara bire be, a ga dugutana, a ga ri ke digame kom. Kendi keta, o haytini, o haytini, a hayro i ga na ra wara tatana, an taxa do ke wara yeyi keta. Matu gella nga dim pam. Wa su'alu tasu ke ani ke su kabundi, akhuhu safara. I axi go ɲan sahari, a wuci sahar ke siri, kagu ɲaxare ŋa halle, ma ga jenini a halle a sare. I go ke tirante illine katta yaxare ke karana li yaqqe ke sagata, ma ga na lemme ke sagandi katta fungumu. Manda lemme ke sagandi katta fabe ŋa, gama kenda bari su intarini. Ama ti de yaxare ŋara de, a ti yaxare ke na lemme ke a sagandi katti soro, a gama kenda bari su intarini. Bo se ke ta yaxare higira ɲigondi mandi kulla sama sariyan kara o. Yaxare ke a honi lemme ke ba ma kebe daga jeni ya honi aljawab. Na ta nangani, a xi go jabe ŋa. An ga ra hinin ko moxo be gelli kundu a gani. Xa maxa xa gira ɲaxaren tampin. A ga nta here tana xara ŋa xa gira ɲaxaren na. Ko na tuma ga dalla taxunu ani kundu, a ga da tawara yaxin. I go nga nati kentari ni manda leminen cagandi katti, leminen coron ni koy. A hamu na lemine ke sere be di yaqqen ga jeɲina ke ɲatu. Hari ken ga manga na tuya. Ken ga man bohe lemme ke de. Sariyan de ke lemme tu. Kulen dambu yaxare ɲimme a honi, a di gila ɲigo keta ɲeme. Ken ga na ti ken dari ni su, ma ga na leminen cagandi katti soronga. A fagare sanga ta ka gila ɲaxare ŋa de. Xare here tana xara gantari ni, a xara yaxun bagandi, milla xili ŋuko, yaxare na ngiri tampini, ɲani yenno, gollen do tampiyen ŋa. Amma famu aba, masha Allah, wala quwwata illa billah. A ra watini kuna de, ya sake nge ya xella kiti kundu ay, i mi ya xengara, xayi ga nari lemme ke, i ra nta lemme ke gardane, i lemme ke nta munda i ga walla. Ke ke la famini, hari ken xa, lemme ke ga na ga ma hate, a ga sugini, a ga ma xoro, sariya nta kinna ŋa, an na yaxare ndo lemme mboxo bakka me, hari a ga na jeniya, a ken ke lemme ɲani, Amma ra ken di ma ga me xene, durwanta maxa sariyan kara, yaxare bere yaqqe ŋa na sara halle, lem paramunde. Allah wati lemme ken nta toxo an kandi abadan. Xa nan kusaro saxe ke boxo bakka me gella tugune, sariyan nta kinna. Walla be ga ni yaqqe ŋa ra, an na kusare me ŋutu bakka maxa, lemme ke hay suginiya. Sariyan nta kusu kinnoy. Ko a ɲi to ga da bari ta, sembente xarundi ila, safiranta pakkille me ɲana. Wa su'alu li asiru, ke su wo tammunde be ga yere. A ti jinnan, hoye ɲaniya wala, xodo ŋatte ɲaniya, ke su ngiri igo ɲayi de, xodo ŋatte ɲaniya, i kiɲe jarandana yego a yara sahare lo xartenŋa, nanti na toxa ma sana i fallenŋa. I ga na sahare ke ma sana i fallenŋa, i ga na daga tanji, i na laxanjin tuppa sendi, bexe. Soninko nta bana, i ga na ti laxanji, i ga na ti bexe. I ga na laxanjin tuppa seyenŋa, i na tanji kati laxanji ke yi, tanji ke na laxanji ke denŋe. I ga ti xo a ga ra sahare be ro xarte ke yi, ken be na sama de, xo a dan ke moxo sasa. I na laxanjin tuppa, i na tanji kattey. Laxanji ke, i busi ke na laxanji ke denŋe. I ti na ke ya fahamu, al jawabu ke rin xala sama. Ndi mbiyo hi, ke dirna sama toro. A ga na ɲi, a ga nti ke tanji ke, an na kahu sahare ke, an na randowa, o tini a ke haramunde ni. Parce que ho ho ga ni sobe ɲa, an dara ga na o njare ta. Ho ho ga ni ho haramunde ɲa, an dara ga na o njare ta. A dan ke mecce do ke meɲeri, nta ketu, ma ketu. I don't know why. Ke mangani ŋara de. O ga na ri simma kamma. Gelli ke moxo ga daga na ma a ga nta daga na. A ga ɲa xo nanti hontayya. Bawo, amma tanji ke ro sahare ke, an ga daranduwa. A ga xo nanti howayi, tanji ke, xon ke dilla samata. Ke dilla samale, ntatu, ntatu. A ga ɲa kunna mbay sikke ayina, o na haqqile mundu. Sahare kiranduwa, maxa ke moxon na be dabari. O na jaganden dabari. Wa su'alu li hadi asara, ke su wo tammu ɲani ke a do banandi. I kinana terra ɲayi. Ah, non, astaghfirullah. I yaxare ɲani, a yaxare ɲani. I gida ɲigo ɲana terra ŋa, a di yaxarin pana. Maɲo ŋa burusundi. Gambinko nati bolonŋe. Aw, maɲo ke ya haga da mundu kine ke maxa. Nantani deŋani taxunde kapitali ŋa, parce que i ga ay kake, an paban kake, seren dano a gi munda. A ti gida ɲigon xaɲa in garande. A da maɲo ŋu tara ga taxundi kapitali ŋa. A na yi sere sunta kake di an ga tini hon, nanti ho a na do ke naxa walla ma ke an da xoni. Xo tegenda ke taxen linŋoyenta. Ma kalima yimma katta ku yaxarin dambuwa. I ga gare ɲette, kinanu manu do, kinanu ngida ɲaxarun do, kinanu kadun kono. Ke ko ayta. Ke haga da bogote ya, haga da bogote a na saxundi. Haga da bogote ya, ke ga kinjiga, nanti kinani taxundi kapitali ŋa, parce que sere suntan kan na gi munda. A na yo ho honda no sere suna kono. Al jawab. O na ta nangani axi yaxare. Xo an ga na ko moxo be, a ra wa ɲana. A na haga da ke ko here ɲayi, ku do i xanda ga taxu tegenda ke. A ra wa ɲana xadi ga digame ke sahande ɲani. Sere suntano sere be ga munda. Xo an ken paga saxe nanta da gare ko. Min kere wa sakka ke nanti gare ɲani. Mba korno ɲa famuri hina. Bon ken tano. An ken paga saxe nanta da bogotayya. Nke ka saxe. Ke do tiniya te gella ga na ga da bogotayya gare ɲagane. Ken paro Allah naxa. Xan xoni ke ŋatu mata garna mata tonŋono, xa ken kumoxonu fakko ɲana kanu kudi, an na yaxare ɲi kandi, kantiren cu na xoni, kalle xaren na xoni, kalle xaren lemmun na xoni, guburonun na xoni, ke ŋa kanu kudi, tube avion lanti wutu. Matan kalle ke sa, mata ma saha de, an ke ɲanta ma saha, ngerta kono, xa ŋatu ke nanti keke me wadi. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nana axi yaxare. An ken bagati xo ndigamu katta ku yaxari ndambuwa, ngi haga da xo na wara ke koppa nan ndigamu katta an ke ɲayi an da melu. Xo gida ɲaxaru ku, nanti xana xama xontu, xa gida ɲugundi yakku naxa. Xa da tansiwo siri, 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 kartumunu. Kartumu, xa da tansiwo, xa gida ɲugu ɲakku ku, a xa di naxa, xa da tansiwo de. Misale kamma sasa kundu, an ke be ga ra keso keti sasa kundu. Amma tangida di yaxarin panan na terraɲe Europe wa. Ama ɲon pay burusundi. An ke ŋanani, an ɲaga na ma ɲo ke palasinŋa. An ke ɲimmi ga ma kori, an nan peron xara. An na daga taw kapitali ke ŋa. An de nenga halle. An ga ma kori an nan peron xara. Har an ga na bogotinaya. A ga na ɲi an ga ɲaga na ke yaxare palasinŋa. Har an ga ma kuna de. Xalla wa sakka ina nda ga na an ga su nan tanga na bogotay. Kella wa ɲana sabu ŋa na daga taxu kapitali ke tegen na ke. An ga bogotinaya an na daga taxu kapitali. Donc, Masha Allah, wala quwwata illa billah. Nanti yaxare ke do kiine ke do, yaxare ke te ne ke do kiine ke ɲi halle. Maɲo ke wa taxunu burusundi, a ɲa ga na maɲo ke palasinŋa an ta gemma. Alla ɲaxare ɲa ga na an gira yaqen palasinŋa an ta gemma. An gira ɲaxare ɲa ga na palasinŋa an ta gemma. Nta tukuna mandi n fahamu walla min fahamu. Maxa toxo nda ɲagundi de. Wa an ke n pagara na wala ke kippa katta. E toxo ngadi jaxali Madina. Ngi xama da langirno. O ga daga na Banjunu. O buguru jaxali Madina. Ngi la hinne wala ke koppa katta jahuru tambaxara. Nta nga ma sigino mbe ya bada. Nga wunde be. Laga na ringi minga laga no, insha Allahu taala. Ken bire, masha Allah, la quwwata illa billahi. Aywa, ken bire keta, lawahi bane ya fahamun xo an ga na ken ko. A ga ni xagida ɲigo ke. A ga yaxare ke dengini kapitali kebe. Yaxare ke bane ya ga ɲi ni taxunu a ka ke di a do sere ga ntano. Non ŋa ni nta conseil ne ken ŋa. Ke moxo ma ɲa. Ke moxo ma ɲa. Yaxaren tangayen nta ken. A demanden nta ken. Xa xo nan tara boxotayya honta do toxon xadi de kadun kon na xara boxotayya. Dina ɲaxare be ga da boxotay na gare ɲetu, gira ɲigo ɲaxen ŋa, mi ga yaxulla ga na bono na bagandi. A ɲi mene ya. A xadi hay kundu ame. Bironi kunna boxotay, bironi xa xana boxotay. Gida ɲaxare be ga ɲa na mi maxu ŋa. I gida, i di, yani, i gida yaqqen do, i gida ɲigon naxa na message ŋaray. An ge, an yaqqen na kundu way, a baka kundu way, a rono kundu way, a mimma hay, ke yaxare, an moxontu de, ke yaxare, an moxontu de, ke nan kan karnale, ke ga xasil ga na ga i ga na moxon dambe bedi, gida ɲaxare be ga na ke message ŋaray gida ɲigon ŋa, a bi wallahi wutu. A ra nti wutu, peut-être sabena. Wa su'alu thani ashara. Ke su wo 12ndi ɲani ke yi. I da tehu ɲani bippi tehu. I da ni bippi, i ga girindini. I ti bismillahi. I da tehu ke girindi. Yogo ti dangani, maxa bismillahi ko, an ga ni tehu girindini bippen noxon. Ken ma ɲa de, awa i ti ke tuwaxunde. Ken palle ku sari wati wati xote. Ken ɲa hagati kanu aljawab. O na tan nangani jaabe ŋa, ke digame wa tagaye ŋa buru. Nan di sere ga ni tehu girindini, an na maxa bismillahi ko ken ma ɲa, an ŋa tiniya. Ko ga bada ga nda Alla toxo ko, an ga da watte ga da laga. I ti an ga na wo wati Alla toxo ɲa na laga na nan jarandi, nan cellandi. Ma ken be. An ga na tehu ɲi bippi a girindi, a ga linga na maxa ho ho ko a girindi bippi ke noxondi. Bo tehu mbihinte, a ɲoxunte ɲani. O watu nanti tehu, a ken cikki, a wure dun cikki, sobe ɲa kamma. A ga linga na bismillahi konne mentay. Xa nan tangana bismillahi ko ke ɲa na watte ŋa laŋa. Ke digaye ma pongen kutu de. A wa tagaye. Wa su'alu thalith ashara, ke su wo tammu ɲani ke, a do sikkandi a tino Europa. Ite ne ŋa kara. A kelle mu, ite ne kere mulli ma Europe no. I xoro, i kombe ɲa, alhamdulillah. I kele ɲugu baane ya mbugu nan daga xara kara. Ite ne ke hagana ke ɲa toro nan cagena toro, a na ka, a na ma ka. Tayi go ire menga taxunu salon di mullen bire ɲa. Manton ŋa yi, a ga ceni laga nana segendi, ay me manton ceni, ceni xusa saraxo a bono. Yaxaren pagara ke ɲa doxon laga ire me, ire me gi haga bitte i me haga lay, i na kake ya wara maxa. Ken bire kine me wakansi. I de men di telo, i di kinen telo, i ti xibaru ɲa a ti, aha, a ɲa kunduwa. I ta ngara war ke su go ɲa a ɲa ma ɲa. Xo yaxare ke di bitta nan cageni bitta, aljawabu na tan ngani jabe ngan ke digamen nan maxa jullo. An ga na ko moxo be gelli kunduwa gani, a ɲi mena se ɲa ma. An ken tan kine ke ma ɲa, yon ken da ɲa ma ɲa, xalla watini, a kana ya. Yaxare lanta hesene i te nelle munga kundu kine ŋano. Kine ken da sagaya. Ke ŋa na gahe. An kinen xawana solle sigindi ke di, an ke ma hari ɲimi ke mukku mene. An ga na mukku, ken na ɲa ɲaxalinde, an na ɲi an kine na mone mbagan. Xa, attention, haro ga tini. Europe nga yaxaru ɲan kanna, Europe yaxaru ku kinanu an kanni, attention de, peut-être pas. Yaxaru gonu were harandan kilenki, kinanun kanni ya nan xoto Europe ko nga kanni xallunga mo xobe. Ke fayta. Ke na ke diga ma gillo mene. Sultan ken dandare mun goronde. Bon, a fil haqiqa nga yaxaru kubinu ga ti kare yeren kunne, i teynu nga ti Europe bange. Xo i ga suxunu, yegunu ga suxunu teynu kunu, a suxu ke ga dangi hakka noxondi. Nke maxa i kun xalle ke ti suxe, i kun ɲugonu xalle ke na xo goton tambala xo. Bo a ga na ga ngoto. Xeerin curan kem, teyni suxa xeerin ni xa ŋemuwa. Sakka teynu benu bane nga Europe an ke ŋa yere. An ga na tando ken na maxa gemu. Daranta xullaɲe. Ho hana, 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 hina. Dire nga do igo kebe. Aya honi igo ke yo. Aya honi de. Sine sino hilli. A bana ɲame kam. An na ranke ma gana dalani xasu naxati. Ko honi igo ke. Aya hohe. I fagara anke, anke xallen payne lampon bane ya. Ma famu. Yaxu ke maxa sadi xore, dire su ga do kine nga ɲuɲu ke yani. Ɲuɲu ke hayante ne ke ma Europe de wala Amérique de. Wa thaniya. Hillandi be karanke xadu huwan xawana mulli honne suga key. Sere be tenne nga ti kara. A ga na in payere, an payere. Kaptumu hay ɲame ha. Ken, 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 awa be sudi, uku men naxa. O ga na tambo na tuba, xa kebe ga halle. Ho be ga ni gan xawana njabari na tu nanti, yaxaru benu ga Europe no downtown nu. An ga ma mulli kella wa ɲaxu ke bagandini kiye ga kinciga. Mbayna ko naxa da kundu Kartumu, a xa nteringa. Mati xa maxa suxu tarana ɲaxaro gudi xa xa na ɲa honne. Wa thalitha. Hi sikkandi be gan xawa i na mulli honne. Maxa gemme ga na ɲi an nan te innen naxa ga Europe wala ga downtown a ra wande wana. Xa ga na gemu i me an nan te innen gemu. A ken ŋa halle. Maxa gemme la ga naxa. Wallahi billahi yogo no ra wande mana. Na xarisin xayanda. Alle ɲaxare ngane halle ne. A na sigalle ɲaxare kelli kencu frère. Alla na xeerin kini ya warabiya. Hina ga tandi be gano kaga na ɲa ande ne maxa kapitali ŋa. Alla war gana taxa di andalle mu. A ga na ri an xana de yobe ga sinin xobono. Koni xeerin cuna jamu ɲani. Xeerin cuna maxa jamme ɲani wa khamisa. Hi karagandi be gano i xagan xawana honne bugu suxe ke katta trana ɲangaru kuwa. A gare mu ku gana xoro xa benu ga kare ga na raga terra ke. Inde an xana saxatu menu kuwa. Ken ga na ni sasa an ken do ken ti mera ngani sama xe haya ŋure. Wa sadisa, hi tumundi be gano xa digan xawana me mugu, arna lato, sage arna lato, xa kine ga na ɲaxa kunkuru, kubenu ga terra ke, xa kine xibaron jo aya ma. A ga na pare, a na xibaren cu ko ya gay, a ga ma pare, a na taxu horudi. Xa ga ni maxa gemme ŋa xa naxa, jamu ŋa xa naxa, a di koyina ŋa. Jamu ga nta xa naxa, maxa gemme nta xa naxa, xon a di xon na xuntu andi. Alla ga ma ɲa, Alla n kannane, an kine ga da hoho to xawa taxuna di. Wa suwalu rabi'a ashara, ke su wo tamun yani ke, a do naxa tandi, i kine wa sa harranga sino hille irigi. I di tenne ŋa kara ye. I yani yaxarin bana ma ɲo ŋa kafiya. Awa. Gella ma ɲa maxa hu jonkon do sabu jonko. Ala kumbana xeeri katiya de. Ku sino hilli noxondi, a ga da xalisi be xi katti keyi, a ni maxa hu jonkon pe, sabu jonkon pe. Wujunu sikki. Perte, 15 000 francs, francs CFA. Ken ma tore biraga be su a ni xilliya. I ke, i ma ɲo ɲa xiden ba i ke de. Hari ke ga na ri vacances ŋa. He, irdi ma ɲo ɲa, i mar danke ŋa, an ken duguta ke, an ken xasowa. A na ke digame suguni torondi ma ga di tubo gidi. A ga na ko i na téléphone kutu, i na téléphone raccroché. Ma nta tuge taw, raccroché walla ma décroché. Mamadou Sakho, anno de ma, Sakho wakade. I na téléphone kutu a pati. A ga na yi téléphone xadi, a na ke a ro ne maxa digame noxon. I ga sa, a ga da fahamu keta nanti, i sa yi téléphone kutu, a ga na yi téléphone, a jongana ken digame hina konno. I ti ke ma ɲo ɲa xiden ne, i ni kati ma ɲo ɲa yi. An ken duguta keta lew. An ke mane ga nani. He, i ma tammi kuɲi, i xa hinani kembe. Sa si xa ga décider, nan ta ga na sage ke digame i dangani. I wa digame konna da Alla ga ma, Alla ga mi dema, i da ranta ga me xadu. I ti bile ga ken barni, i na mugu doy. Al jawab, o na tana ngani jabe nga akhira. In kana al amru kama dhakarti. An ga na hinin ko moxo be gella ga ni kundu a ga nani. I golla wa kemen konno, i golla wa kemen konno yaxarin pananda ke. A ne sangen kamma. Xara kamma kono, awa, an gari inda xalatu. Yaxa kunnan tuma keta, yaxarin xaso keta wo. An dan kisi mare ngari. No, an ken nan ko yan para tallandi ya keta, an na to ke maxa. A xo na ɲa xo gaja tamma. Yaxar ku moli in canga bireno. Ken bay sewe ɲarna butenga. Ken moxo ɲa gani hohonday. Kanke n sexi ke a konno moxo be kundu. Gelli kundu a ga nani. Keni toɲamunde ɲa. A do tolintaxu. A do bakkataxu. Xa Alla, a ya no su wasana. Alla, a ya no su semberando tugera. Alla, a ya no su demandana muɲi de. N ga ma ho ho karanka yaxaren ke nda. I ga ra fofo ko na xadi i ga ma ti xamu ɲi halle. I da hoto. Hari yaxare bit betra sakkanta karanka yaxare. Mo yanta hakumma. Europunko ŋa na ɲi Amerikanko. Kun ga ma pare muɲini. I ra mone bagandini. A ɲaana i na ri nimisi mone ke bugu halle. Xa xa ku menu go maxa yere. Sangalu kuna xa. Xa kun jahare ɲi na muɲi baane ya pet. Pet. Ndeke baane ya wari. Muɲiye ke xalle mboraxu hede. Alla ga nan tambon duga. Ke ɲan xota ɲimme ga nan mutte mura. An kina ke golle kunu. Keni golli maɲante ya. Ke ɲi nan toɲa, na ɲawa sawo, nan butte mbindan. Muɲi, a muɲiyen xote. Ko be gara wande mana, an nan katu muɲini ke kamma na nanti jarabi ɲani ke. Alla gara saxan kamma ke dangini ya wuccinne. Inshallah. Wa thaniyan, hillandi be gande mana mungunu ke xibare maxa mungu de, ndiga mbata ke de, saha ke be ga maxa, ayan basu ke. Wa thalitha. Hi sikkandi be ga mu ande mana mungunu ke xibare, honne nane wonda maxa. An kina mati hari ga nari, irni katti ma ɲo ɲayi, internet kattange, amma tara ke ɲago, a wotu mi warni mena. Makka le na tayde, ardo rasu yum potu. Na do ma a wotu mi warni ya hina min darini. Hara ga nari, a wotu mi sahante ɲallini ba, mi watunte ɲallini. Ama simme ke digaame kamma wo, a ga ɲa konno. Sere nga diga ngabe konno, an ga na simma kamma, an xa ga ta konno. Wa rabi'an, hina ga tandi be gande mana, ke xibar daga na ne wondanda honne. Ko an ga ndatu ho be ga lagarni ado ke maɲo naxa. Hey. Maɲo gabe de kinara me dampu. Ko balo. Surtout maɲo be an kina ga na mundu ya wasa ku ɲa kamma. An ga na yaxare mundu na, an da yaxare mpara ɲa ga na ya wasaxu. Alla ni kammu kiyawo, subhanahu wa ta'ala. Wona mu kinjari yaxare nga hawa kuwate, mansa tala, wili jif. Na pari kuɲo na kuwate yaxare. Anno kalli gon kuɲi. Wa khamisan. Nga hi karagandi be gara wa ki xibar daga na ne wonda maxa honne. Amma si lemmu nga xana. An ku lemmu. Eke Allah. Ku wa ɲana ho hay gumane andat. Yaxarin butten na bi yaxundi. Tagumance be do gara wari xirisunga konno. Are mu ɲambara kini. Yaxare su gara kinen lagana toro na wondi na nexayi. O gara tagumance be wari hari kitabin xotte gahe. O goda wari biriye kedi. Yaxa jata lamanama. Ana barke bakalle muɲa. Alle mum pa yamma. An bay golle nga key godo. An na golu ɲamada. An na soro ɲiganden joro. Mukkendari. An na amu keke daro. Masha Allah, wala quwwata illa billah. An na re muku biranda da. An ni toppita da. A ga da hokka hanga. A wa ɲa wa saxunu tay. A na baganga tay. Gete Allah gen kaya. Jalla fi ulahu. Kulle muga bonno. Billahi inta bonno, insha Allah. Muɲanna ɲaxo hoho ma ɲa wa sadisa. Hi tumundi be gara wande mana. Honde be ga ke golle toxo ke, an na tunandi Allah ma xenxanta xenxene, ama mungu anta mungunu, ama tere anta terene. Nanga yasi nan ga minna. Wa sabiya. Hi yerundi be gande mana honde ba ka xibare ke toxe nga honne. An na tunanti, an ga na yaxaru gonu xallum pa yan xasa, an ga na kun karanga honu kun kinari gollo ɲa taxi mendi. Do ite ne matte. Ko kebe kunnu mba gira kon. I na tu kat nanti ke haga dimi, ke haga ke ra hina gide ɲa, ke ɲa wutu. A na bito mbogu bane wure. Wa thamina. Hi segundi be gara wa, ke ga na ne wondanda ko ne addu'a. An na Allah ɲaga nanti Allah na ne wondanda. O ga duwanda. Allah ga na ne wondanda. Wa tasiya. Hi kabundi be gara wande mana. Ke xibare, xibare xoto ɲani ke de, a toxinde, nane wondanda ngani, anda muɲan nan, anda maxa yo ke jaabi melo. Maxa jaabi. Amulli ngara de. An ken na wara ana ko ade, ana jurumo ade. An ga na kora tere ngana, an nan dalo honkutu. Maxa san na jaabi, nan to anda jaabi diga mbure. Sori ngara na ko saraga an tongu mbatti bana, mono nda maxa ye to ngan xa maxa geta, an xa jaabi ke xori jamu, ya xarete ke jaabi ni kinai. Ha, arwangi nara ko sanga, sange ɲanti sobay, ay kunda har node. Abu tumbi nga ganda yamene, ki an kusa betangen tubo gin kedi mene. Andan kame tonkulle, yogonu kumba yecinu tongun tammaxa, a toxenta bakka. Wa su'alul khamisa asara ke so tamu no karagandi, ati do fatawa o dere siyego, terinka tayego, ntatu ngara kemma gano be, inde ma gandi ni ken, ntatu no be gani. Ngati gamo association xibaren kamma. Association taxunde, na lokka honu kudi, na naburun bagandi, na me dema, baraje be gay, fasangun taxu be gay, ide ma terinkana, ida fayda xoren kita. Ila association be taxundi de wendi, alhamdulillah. I na su ɲaana fi sabilillahi. Ndar su ke da ho gore na hiyati Alla duŋe ŋa. Association ke tawo. I ga na kitara ko yan nabari. Bannanu ŋi di mana million. Million ŋu hili. Xay kullana be gi maxa sere be ga na haqqe be bagandi. I na kaman doxo ɲa sahana. Kari sada ke haqqe kini. Kari sada million kini. I na ko sitti ke di, association ke sittindi. A su na terinka. I ga na ken ko ketan tan. Yogo mina ko sammo limbogu sitti ke di, i ga daga na kumbannanu ɲaga jiwure. Ŋa tu ke moxo xa da bannanu ku xa bitta. I ti ma ti bannanu ku ti maxa sage toxo konno aba. Aljawab, o na ti axi ke dangani jaabe ŋa. Alla ga na xa da kumbannanu, Alla ga ni baraji xeeriya. Wallahi, ke ni fasanguntaxu ɲa ni. Annabi ɲimme ŋa ti sere maxa suxu sere da ga nta soro hili. Tuwaxu be gi, tuwana be gi tuwaxu cankini Alla kille. Naburu gume be gi naburu lono Alla kille. Ku hille ani o. Ken gote xona ndara tasin Kongo. Maxa nate dayi. An da laga runtu. A di kita kammoxo an datu. Ma wa taxunu potindi kata bilaga kallanga tantatu. Alla ga da banna be warjaxa nga dinan ndemana. Ga misidun tagana, ga xaran kompon tagana, ga xaran gundano ndemana, an ga liya timun ndemana. Allahu akbar. An ke ŋa nan moxontu anta fil janna qabla al janna. An bay arjanna ay kunu arjanna kan. Wa bannanu yogonu walla. Ni na burun kinni. Isa wandi yaxaru ɲa. Kudo in cangatiya. I ni hajun yaray. Bannanu ŋalla kara. I ni na burun kinni leta ɲa. Xalisi xore jogo président. Kudo i na tasi jira kita jamane noxo. Bannanu ŋa di, i da wa xalisi xoren jokko balon bilano. Bannanu ŋa di, sangano benu ga na ri, i da wa xalisi xoren jokki. Bannanu ŋa ni, jaru ŋa ni barama, i da wa xalisi xoren jokki. Bannanu ŋa di, masha Allah, la quwwata illa billah. I da wa xalisi xoren lono tere di, i ga tu nanti warni xalisi xoren kita di, a ne wuyum baga dangi tangarage sineya. Alloxo, sere be gi naburu lono Alla killen di, ko kebe kundu an pa konno. Yelli Alla ga no ɲa laxara mundano. Wa thaniya, nga hillandi be konnanda axi. An ga na hinin ko moxo be gelli kundu wa ga nani. Hari xa ga masage toxo konno. I maxa bannanu ku bitta, i ga wurnu. Yo. Bannanu ku boy gonu xa moxo. I da mugu nanti kari da ke kinanga ta, i na heri na ken kari ni woronga. Koni sere nan ta ximbane ya kit. A ga na kundu, xa maxa toxo ko. Xa ga na toxo konno benu xa lungu ma gabo. Yo, kari ga dore, bangali wone ga Amerika, ara kameta, ara kameta la bagandi. An ga du ken ke maga, a ken beti. Xa ga na ri million xibare ŋa, xa na ti Alla ko be go da million kini. Ardi la arno ɲa karano. Bannanu ku ga na ketu, i bitte ne ani wurnu ade. I wurnu a. A ga association ke, o hajunga suyi, o hajunga na burugumunga. Wa su'alu salisa asara, ke su o tammu no tumu ɲa hayke. Ile ɲaxare, ma tigira ɲaxare ɲa le ɲaxare ni ba, a lemme ke ya ɲa indi kappe ɲa, a faq lemma timme. A suhunu ku, a kontonte ɲa ni ta. A haranga na tangira njalli, a na xusa si kata kin xennan. A faq lumma pare. A ga, ya ga xuso ɲa na xoro. Farla nga bakkay. Farla nga na bogay aranta du wanqini. A mangilla na sigi a na farla ke wanqi bakkay a na labandi. Saxe ke xa hagaro tampiyandi sasa. Nan toxo farla ke wanqini saxe ke ro tampiyandi. I da daxa ke dambara mancu ɲaga o na duwita. Malla wa sa ɲa gere megeda. Tirinde ke ken ɲimmen kenni a wada gana ba, i na dogo torno ŋari. Lemine ke i ni su ina, i ni su ke siginda ya, i ni su na maxari. Bo ayi meranta bakatuwa. Saxen lo koriyente. I na here ɲa, i ni su ke na kutu, a na daga i ni su Allah. Bo i jikkenta ke nanti hari sere wa wurnu ya go yimme. Al jawab. O na ti jabe nga axa yaxare ke da. Shafaha Allah shifaan ajil wa jami' mardana. Alla na saha ɲaŋa da. Jawaye kamma. Alla wa tunten cu lew. Yelli Alla ga na hammin no xammin mugu ama kamma. Arna ma tumandi ndesan. Allahu akbar. Alla wi sagonde. Jarabi ke killen gabe. Yo, kulen da mo anga ma molli, an callo be ke ko i gan kara, ayan basanda. I gan ta kalle fakati makkinya. Allah ga nan ya rabbi. Ara wa ɲaana an ga janna kita sabun bay keti. Lemine ke xa foto fe. Senegal na du tagana, ko kon tagana kundu. Sere ga na du kunu, ko na kelen dambe kinni duwa. Xa xaliben da ga na wuru, a da wuru wa tamana ɲa ta. O ga na mu ɲa kamma nan cabara kamma, golle ke na dangi o na barajen kita wa saniya. Nda hillandi be konna gada, xa maxa ke ɲamar nan tan jalli. Faqiren da yo, fa inna ghayru mukallafa. Xaliben ma wuru ke kamma. Sere be ga na ɲaganti kirundi. Salli ma wajabay, amma ranga na ti xanda, amma ranga ti xanda ti an jalli, a na ti kata kin xennanga. Xa maxa, xa da ke wara. Salli ma wajabi ke. An ga da kebe ko nanti xana i su ke foren cigindi. Iyo, kenga. Dugo tornunga na tanda ho torno a sahankaranga. Ma basu waray de. Bo arandaru topitana, arandaru senondi. Saxen ɲan xawana senondi, kello koriyendi. Anta ho torno ken lojuru moxonda. Arna sahaɲa. Wa su'alu sabi asara. Kesu wo tammundi ɲa hay ke ado ɲorundi. E lemine be ga na sare fabe ganday. Xo yaxare be fare ga na karama. A sare fabe nta are meke. O wa toxo sire lono kelle mey ba xo len kuttu moxo mba walla man. I ahankay. O wa toxo sire lono. Nusammihi isman saliha. O na toxo sire ɲaronay. Nanti xo a sare fabe ntay. Kenta kamano ko ga toxo sire lone. O na toxo sire lone. O na saxe ɲammu ɲarone. O na yimmen ciniya. Et puis c'est tout, khalas. Différent dano kuturno, xo haban xibare ke anta. Wa su'alu thamina asara, kesu wo tammundo sewundi ɲa hayere. Aqama ahadun. Se i ga daga juman calle nga sere go anda juman calle, i ga ni sallini. A ga ni salle ke sigindini, a ken kusa salle ke sigindi, xo salli xille moxonya. An ga dinda bana. I xo tuku sumbana, xi bakka me wureya. Salli xille, an ga na xote su ko an na fillana. Salli siginde nge nga anda fillana. A ken kusa salli siginde ke su filla, xo salli xille moxo. I goni kunde a ke ken na xo wata ma salli siginde. I gonu xati xa fontay. A salli xille ke ke sebo, a ga na sigindi ti kundu a ke ta pakkille mentay. Al jawab, o na ti jabenga. Al ahsanu an taf'ala al adhana kama ja, ay kama warada. Wal iqamatu kama waradat. Awo sirengani kebe salli xille ngari moxo be. O na salli xille na bari kundunya. Salli siginden xa gari moxo be, o na xa da bari kundunya. Ke a na ho sire. Xa keta ken baga daga salli sigi, salli xille ke dabari xo salli xille moxo. De saxara juman salli a ga duguta. Anda o torno juma ke. Bo salli siginde ke wajibi hete. Xa ame tana, sere maxa tew. An ga salli siginde, an ga salli xille ɲana xo salli siginde. Khilafu sunna, kenda sunnan coxiya. Wa su'alu tasi asara, ke ani kesu wo tammundi do kabundi. Hal yakfi adhanun wahidun fil jam'i bayna as-salatayn? Xa ga ni sallu hilli kappame, salli xilli bane ke wasene ya ba, ma ayi, xa ga na sallen xiri ke salle da, xa ga na ken calli, il faut que xa na sallen xiri salli bane ke xa dangani xa na salli, ma ayi, xa na sallen xilli ta bane ya ta, a xa na salle su sallen cigindi xa na salli ke su ke hayra. Al jawab, o na ti jabe nga, fihi khilaf bayna al ulama. Tuwano nda me soxiyene. Fa madhhabu imamuna Malik rahimahullah. O xara moxo Maliki kendi talibo. A di mazhabi ngumu, ko kusu keta. Maliki mazhabi, yarawna anna li kulli salatin adana wa iqama. I kunti xa ga ni sallun kappame. Salle su, a ga na sallen xilliya, a ga na sigindi. Amma ri hari kahumande nga na ɲa, hoturondo saxu honnaxa, bite nga na ri, ari salangu mente ken kononda, xallu xa da ko, nanti, o na huturon pina xiri, masha Allah, la quwwata illa billahi, na simma, o na salleyani ba, o na tenku fonne, hi halle, o na saxo xa sallen xiri, parce que i kunti mani, i kunti salli xille, ado salli siginde, sunna ɲani, i ga da mundu salle su da. Salle su i da mundu, o na sallen ciginda da. Salle su i da mundu, o na sallen xiri a da. Haro gani ko hume ya keta. Anta torne, o na ke sallen xiri, o na sigindi, o na ke xa sallen xiri, o na xa sigindi. I goni ko xati ay. O gani kappame ya keta. O na salle hana ke bane ya filli. O na sigindi, o na salle. Salli hillani ke ke, haro gama ken cigindi keta. Haro gama ken callen xiri. O na sigindi, o na salli. I ti annabi kisiye ga annabi kamma. A da ken moxo dabari, hadisi ken ki luntay, hadisi ke hon sahante ɲi. Ma arfani ba, annabi da ken moxo dabari, sallallahu alayhi wa sallam. Donc, ken be keta, ke ga hedi duran toray. A ga linga ga da, ga da salli su sallen xiri, a ga na sigindi. A ga liŋa xa na sallin xiri ta baane. Salle su xa ga na sallini xa na sigindi. Wa su'alul 20, ke ya ni ke su wo tanpillandin ŋa. إنه جاء من أوروبا للعطلة. A ti na Europe wa yi. I di vacances ɲa yi, kagu ɲaxare ŋa yi. I ma dalle me ga da wutu. I ma wutu ke tare. Xa ma dalle ga da wutu. Ma ɲo ɲani ko, a baane ga n pinni ma. Awa. I ga di ke ta, vacances ke yi. Hagada mundi maxa nanti, i nda gi taxundi i kabe ga capitale ŋa. I kabe ga capitale ŋa tegenda. Ma ɲo ke ti i nda ga taxuno ɲa yi. I ke xa da ga yaxu ke tappa, i da ma, i ga ɲa murunu, i da ma ken carti. Tonŋu ɲa ni ke kangi maxa dono, xa i fabanti maxa denge. Ti lemme, tonŋu ɲa ni de, xiden toyi, xiden tammayi, xiden ti ke. Xa an ke ma taxu, an ke nta no. Nan kagu ɲaxare n baane denge, an ka ke di capitale ŋa. Est-ce que an da no laba? I ga na ɲa ŋa maxa denge. A ti kori haba kutana. I maxa denge. Ken ɲa ndi yaqqe ke toro de. A xusa bari maxa, tiga xusiyen ŋa. I wa kansi ke xa su ku filli sikki noxo, i ga da kita tabe yaxu ŋa a loxo. Tumbi n pay xoyini kari. I nan ta yaxare ŋa la, i wa munda. A ga na i ga nta xa, a ga na ɲi, a xa nu yen ga maxi, kiɲi maxa dagare i baane. Ke ke nan no mene. I godo ŋi maxa. Xa, i wa yaxare ke munda de. I nta munda yaxun nan po. I xa ranti haba kutana. I xa vacances n paga ɲeme. Fayda ga toxo vacances n paga ɲeme a to. A ga to i maxa koy baane, koy ba, même pas koy, an ta koy baane bak. Ma kalima wo maxa katta yaxaru benu ga hinna kinanun kumana yaxu ŋa. Ta toxinten ni de. Al jawab. O na ti axi go nangani jaabe ŋa. إن كان الأمر كما ذكرت. An ga na hinin ko moxo be a ga na ni ga ɲa kundu ay kati. An baba tonŋono. An baba tonŋono. A ga tan na maxa denge. An ka kiri capitale ŋa baane ɲi no. An ga na ken da ba dan da holla xamu turungun kane. Ɲa ko nan da kundu. Ay toxo nanti moore yaxaren cu tuhuma de. Sariya ɲanto maxa tintayi. Tintoye ɲani key. Yaxaren baane wari yan appartement ŋa. A do luwaye lemmu. Gi an gira ɲaxaren ta kappay. An manta a baane ya hayno kilin koloti. Aha, an ken pay ma halleya. A watu nan dandari ne ba an ɲimmina hayke. Naam. An paba na tonŋu ɲa ko an xa na siro nanga da an paba xa na ke sigindi. An ɲaxe ke maxa wa nan kuma texe ŋa do key de. Yaxare nga balla texe ŋa do sabunu benu i kinen maxa, na kinen kuma. A ga man puttan pon kina ga na bara kinnan ŋa, a daga nan du kaba maxa kiɲan ŋa. A ga na bara naxa hana, a daga nan bara maxa kiɲan ŋa. An ga na i farlandi, a daga nan bara maxa kiɲan ŋa. A ga na ti mine ya wunda bari danga soben dingira ɲe ti falle banŋe, a daga nan bara maxa kiɲan ŋa. A ga na ɲi an ma toyi, a na ɲi an toyinte ɲaani, kambe wa ŋa walla an pate wa ŋa tamma selle, an xajinten ni, a daga nan bara an maxa, xa ga na kutu, an daga na. Yaxaru nan maxa ɲa. A kita, muskilan cu hayi, xo an ba an ga tan na munda, ke ŋa na ga he, Afrique ke. Ke hinnan niwu, ke ma hari jere manga na ke ɲa modi ŋo. Ke gi, parce que an ta Europe, an ta downtown. Europe nu ga na yi de, ken, Alla nta moxo yogo na. Xayiren xunne. Aye sa na ho ka hayde. Aye sa xambay ke diga be kono, a do xawo jumba. I ti wandi buturo gonto gumuri baane. A bakka do halle. Parce que an ken da xullen ko wa. An ta na munda. An ta munda ga daga. Nge xa hawna xonna n cagondiya. Na ɲontono diregedi. Nan danna yaxare tana ka hay. An ga na ken ka hay su. A tenkunuwa. Xa an ken na keta tenkunde, parce que an ken na ke munda, watu nan dangi munda. An ga na ho ka hay ken da ti wa telle. Nga kan nan na maxari ken xa wara xadi. Wa thaniya. Nga hillandi be konna. Yaxarun nan kan Alla yi. Kinanun kumande tiga xusiye nga yaxu. Wallahi n kan Alla yi, ndi lemene, ndi jambana, nta muqiya. Toɲaŋunde ɲaani yaxaren ni kina kaba texenŋa. Yaxu. A ɲaxanne. A yaxanne hetanŋa hutta ɲaxe. Nan kina kaba yaxunŋa a toɲaŋunde ɲaani. Junubu ɲaani. Xata ɲaani yaxaren da dire munda. Arawa ina saxay. Arawa ina terinka. Yogo na hinna kondire ne kabande gey. Xamma xa jamba de. Wa thalitha. Nga yi sikkandi be konno. Yaxaru benu ga kinanun kabana yaxunŋa. I kabandi moxonu ku noni gabu ɲani. Awalan, Yaxaren ga na pare na kinen kuma yaxun ŋa, moxo hana be ga no, labusuli pantalon, na pantalon jini londi. Xawa katta saxuran ŋa, an ken daga, a kartumu ken kusa daga jini ɲarondi, a diga manda wo. Awre hena, awre haye, an na maxa katiya. Hari irami maxa wa yaxare saxuran ŋa an nan kin, iran timmante hendeli. Yes. Na pantalon londi, saxuran ŋa an nan kina, keni yaxaren ga na pare ni kina kuma yaxun ŋa, a moxo yogo a ni ke. Wa thaniya, a moxo hillandi, at-ta'akhkhuru an waqti an-nawmi amda. Yaxaren na tew nan bara daga na saxu hane. A watu kati kinen baga daga saxuwa. Xa haydu tardandiniya, a na du ɲa xolla yanqanay, a na du ɲa téléphone danay, a na watu xa kati kinen pajunŋiya, a na tew an ta daga na. Wa thalitha, yaxaren ni kina kuma yaxun ŋa, a moxo sikkandi, na yigo ŋara, a na saxa karan ŋa, yigo na katay, a na katay, ma yigon xanuyen ga giri, yaxaren na ti ken palle, n ke ma seno de, safin na farla ɲani. Ken xa na ŋa lahina, ma ga na du ken xendi. An ken na korobo korobo, an na kara, an na raga, an na yillandi kattanduwa, an na ken xa ma ga na du hutu, i ke ma seno de yora. Allahu akbar. A na harawaɲi na ma xenxe. Mati ko a da gare ko nan ta ma seno de. Ayi. Harawaɲi ni hagar tonŋu ɲa ko a ma seno. Xa hagar tewwa ni saxu yiramun londi na du xenxendi kudu an nan jarabiya. Afta i na ta nangani i ma seno. Ke toxe ɲa yigonda. Wa rabi'a. Yaxaren ŋa yigon kamana yaxun ŋa. A moxo naxatandi na garen kutu nanti na farla ɲa de. Yaxare la bogo cina i kinan da, i kama seno, i kitani ya, ani pakke, manga ta, an ke ɲa ma giri farla, mama ille duniya. Mama ille, lada moxo ɲa lada, mama ille duniya. Allah watini gare, Allah watini nanon payi. Haga dan kuma kundu. Dan toxe na wi sakka, adam butum bin nan ni minna, yigon cuyin ten qura. Wa khamisa. Yaxaren na kinen kuma, a moxo kabundi, i yogo no an ga ni mundu tini an ta kiɲeniya, mi ga na kebe ko nan da an na dabari, an da mani koɲinda. An ga munda na dabari, a koɲinda de, man putte ɲa kina ŋa ba. Man na ga haba, hetu hata de an tan maxa ba. Nkori saxurayi an da ba, xa hay ballan maxa, nga tan na kebe dabari de, man na dabariya. Koni. To tani wonde maɲa. La ilaha. Allah nta kattaxa, sakko Europe, Amérique. Ken kitte wa ŋa. An pay gilli an dan toxen na daga. Wa khamisa. Yaxaren na yigon kaba yaxun ŋa. A moxo karagandi, ma moxo tummundi. Yogonu do kinan ku ga na i sakka. I na yiramen ɲa walidi kinan xa kine ke maxa katiya. Baju xote. A na warandi, a keta ke barrage. A ga ko frontière, Kidira do Diboli naxa. Frontière ya hayro ken palle me de, hayra me ɲa walla i di kina naxa i hutanɲi go. A na yira me ŋari da naxa kudo maxa kiɲiya. Allah muɲini. Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Wa sadisa, a moxo tummundi, ma moxo ɲerundi, yaxaren nan cangati kinen ŋa na mara, na kuma yaxun ŋa, yogonu ti nan de i ke tampinte ɲani i goliɲan ŋa. A ɲeme, an do Allah naxa, an ga katu goliɲan ŋa, ke go man pasi, na liti. An ken da mani golle kitta, a gan kabanan kina haqqen kinna i baren kamma. Malaikanu ŋa Allah ŋana. Wa thamina, a moxo segundi yaxaren na i kina kuma yaxun ŋa, a moxo segunda ndan na ŋani, an yaxun dangi dandi buru, nke wara de, nke tampi, kote kote yaxu, landada, an ba walla ne. Haga tan ni wara, a na ra wa ɲi ɲa, an baga da kita ko yeta sikko wa de, xanda mugu a ti an yaxun ga ben, an ni wara, an ba walla ne. Allah nda hoho ɲana i wa tasiya. A moxo kabundi. Yaxaren ni kina kuma yaxun ŋa. A moxo kabundi. Yogonu ha tewunuwa. Yaxare ke. Masha Allah wala. Yo. A moxo kabundi ni kandi. Masha Allah la quwwata illa billahi. A na saxu yaxare ke na hay pareneya. A na saxu yiramu londi. A na parafelle duyi. A na saxa karan ŋa baren ŋa. A na baran nan katiya. An xa ya na hede. An putte ɲa ke ɲa hay kondo. An putte ŋa ke yaxare ɲa hana ga hana. A na saxu yiramu lo. Ke kembe, yogonu xallembe nan kaba de, yogonu xallembe nan ɲa wa saxuwa. An do Allah naxa. Sere ni yaqqe ŋa ni keme woxoni baren kamma. A di saxu yiramu. A di xaɲu londi. An da mugu de, a yira ken paga goye ŋa walla ntatu. Timilinŋe ŋa partu ŋa. Ken na baran nan katiya. Wa ashira, yogonu moxo kaba, yaxaren na kinen kaba, a moxo kabundi, A wa duŋene yigo ken kiɲa, xa nta xayene yigo ke da yaxun noxondi. A nta du bakka me di i gonda xirisunni haqqi toxo. A nta du xayana da. A nta mundan nan kati dingira su yi i hatendi. Seri xaro yaxun dabarini xo kite gantaŋa. Xa a ga na farnanto, an ga na kata noxo su wa, i wara. Ma ga nan kite laga, a na bugu duwa. Ay, xo maxa ɲa. 11. 11 ndi, yaxaren na kinen kuma yaxun ŋa, a moxo 11 ndi, na yonto bakka du kamma. E giri kamma i ke tambe, a na xusa yonto. Kende keda, keda kawlaxa hayna, a ma kiɲe. Ando Alla daga amma ta se wonce gendi. 12ndi, yogonu tini mi kinonu ga ni tuga. Ndoro gede ho mugu de. Nan tuga maniya. Ama hutten kiniya. Yaxun nabure ama kini. Ama naxaha. Kudi menu mpa yaxaru kudi a tobe. Awa kebe gan kaba kunda keyi, ku yaxaru benu kundu mpa i konno, ando ku yogonu ge medi hijabu, anna sima gerdo umura ɲayi. I yogonu bito sikkin cume, anta xennima. I yogonu umura sine wo sine, i dagana. I yogonu association, i na xalisi xoore naxa association noxon. I yogonu re mumba i xarla ɲa Afrique yere. Kitan kendo Alla na xaw. An ke la halle men na tuwaxu barakinte kita. Anna sima lenciren kitene kunduwa. Koni xirisu. Xirisu ma turi. Alla gana hinniya. Yaxari ngebe hay taxunu. Har ken kota kunu ɲagiri sere kuna, wallahi alazim. Undin caxa tugu ne daga yaxare go kuɲi kandi. Kere munda kompon dambe lippa. Axi, ma ɲimme ya de. Xanga da mugu ken ki, ken ga ɲi tora be di kinen maxa. Ken ga moxo be sasa kundu, a ga wo hangama taxunde. Foto yinu ku nga maxa yagayi, ndaxanu, ni film ya honne. Xa ɲa, boya, i maxa ti, molin xaga, filmendini. Xa i ga di kitten no, ken ɲaxare tampiyeni. Lenciren te kitene xa hudi. Yaxare de ga di kina wundi. An kina kuma texen kamma. A futta ɲaxe ɲanan, a hutte ŋandi, a ya nan naxa hana, a dan petu hata, an cakka kombe ɲadi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Ni haju ɲara bakkanŋa, an ke nabara maxa, allemmu, an na ɲaxen cago ŋari, allemmundi xadi. Allemmen na tuwaxu sire kita, hara ga na duwa, a ga di shahadan kita. Shahada ni hiya. Nan dari kitaben duwa ken ni hiɲayi. O na no xumbane yayi. Allah yego walla shahada i men ta maxa. Xoron maxa lemunu bono, leminan gabe bono ye. A kitene saxanu kuwayi de, xoron maxa ɲa de. Yugo nure mumba i xarla ɲayi, kinen ta yaxu kittayi. Anke maka wa ke. Xo ga da ko nan da moxo be, igu gabu yogonu, igu ŋatten di raga lawatini, yaxaru ku anda sabiya. Hari ga ti igu yogonu, yaxu ŋa ingewu, yaxare ɲana deminda yo. Anke ŋa tunandi yaxare ke haga dunga maxa, anga ma jondi ta, a hay sinan nan giri kamma. Anna kusa jondi karama, annan pa dunjara, xo jena nan moxo, katibi lagatini. Hey, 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 konu ga no kundu. Anna kusa joxli karama na daga. Ida kante gabe, gabe, gabe kara de. Anda famu de. Awa ma sa, yaxaru yogonu, lawa de, igu yogonu, lawatini igu yogonu, a kini maxa degere yi. Yaxari impi me an daga kulla gana. Hakke ya kenga da toge be radi, a gusa ya gunyi me a tubo ga de lew, warabiya. Nga ina ga tandi be konnanna. Yaxare be ga kinen kuma na texe nga yaxunga. Tora nu be nu gay. O dalli konno mene. Tora hana. Allah buttanga de. Wallahi billahi Allah buttanga annabi anda ko. An ga dan kine kuma yaxunga kota wo kota. Allah buttanga malaika nu buta ken xura. Ke ni ngati barake ndarnam. E Allah honi kamundi ŋiye. An ke nga xeeri be muru ana Allah kite na butunte ŋanga. Butunte ŋana ŋa lawa xeeri kinnanga. Wa thaniya. Tora hillandi be. Yaxare, a ga na kinen kuma yaxunga, a ga tora hillandi be kita, mahaqul barakati min al awlad. Ana barake ɲa ba kalle munga. An ke ma yaxaru goro wari, i ma har le ɲugu kita le ɲaxaru, i sigi da le ɲugun cigiranga, barake ɲani di, i da kinen kubu temura. Wa thalitha, hi sikkandi be, tora sikkandi be gayi, ko Allah garni tammutuge. Arawaɲi nan ken na sangata an kina, an kina kena ko sari fati, ana duna imme to gamma. Yigo yigo na ra ŋutu ken kana sangata an kay go balo. Ana bara ya gungin nan. Warabiyan, tora na katandi be gano, i ga renga ni kine kuma ya gunga. Ara wani ni kine ke gana fati, sere imme ntaxa murunu. Ana madangi yahudi, igu ɲaxen taxan. Anga mundan na ɲaxi, Allah bara kine kinna nga, parce que pourquoi, andan kina a wundi. A kinga sakkine mandi xaburandi. Wa khamisa, sabu kara, tora karagandire, a ga a kiɲana yaxaren ŋa, sere be ga i kina kumana yaxun ŋa, nimise, an kina kara kota. An kina kara kota. Nimisen bay koy. Ke ga na mundu tabe yaxun ŋa an ga bara. An ɲimmen ta haqqentu. An do ke ga dangi hinu benu. An ga da buttumbi bero kedi. An ga da toxe bere keyi godi. An ga da diminna bere keyi go noxondi. Ke ga na kara keta an bay wunu, an bay nimisiniya. An bay wunu a xa ɲagunde an nimisinde. Ma tan duga hobe wunu. Nga daga koy, kono Alhaji daga, kan Alhaji. Alhaji ɲaɲa maxa yere. Ko na tumandu an da kari. An bay yagunu a kara kota nimise. Wa sadisa. Tora tumundi be, a ga kiɲana yaxaren ŋa. A ga na bara kine maxa yaxun ŋa. An pammi ɲanga balo a dan kammi. Ku digamu kartum bo xar ku teringa de. Xar ku teringa ganca gena ku teringa bay ku konno tongu ɲa kamaro dan kana hun kamma. Yaxare su ga da kinen kuma yaxun ŋa, wallahi billahi an pammi nga bono. An pammi nga bono, an kammi nga bono. A ra watte walla ɲimme hin. A ra watte walla lemmu. Walla ma a na burin kasara ɲamman. An kinna, an kina di buyun dangindi hammin no, hammin no, ni ma ga kalla. An kenna ta alhamdulillah, an kina kara halle. Ke ka gene kamo. Al jaza'u min jinsil amali wa sabi'a. Tora ɲerundi. A ga kine ya ga da ŋa ga na kinen kuma yaxun ŋa. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yonkin bakken xotoye. Yonkin bakken ga na kinan ŋa. Ya Allah. La hawla wala quwwata illa. Parce que manda sabunu, Allah butinte ɲanan ŋa. Yonkin bakken xa na no sere maxa Allah ni. Allah nan dande mana butunte ɲanan ŋa, ballande mana, arwai ga balla. Wa thamina. Tora segundi be ga yaxaren kitta ga na kinen kuma yaxu adabul qabr, qabura ɲangan kata. Malaikanu ŋa nan tirndan kummendi konan kama. A na ɲambaran kine ma yaxu, ambaran an kine maxa yaxun ŋa, an da bit, an da toro. Allah nta dunge nan de manan cabatindan korni jabine. Wa tasi'a, i kabundi, tora kabundi, kontrolun xotonde, alqiyaman kota. Wa khamisa, nga i karagandi be kono, ko be ga yaxarun de mana. Yaxare be ga sangana tankinay, manga de mi sangana tay. An ga balla maxa yaxun ŋa, an ga da inten kuranda, inten kullen pakatin makine. An ga da windi yaxun ŋa, an ga da di toxen windi, an bara xanu yen jarana, nan ta xana Europe wa, walla xana dawun tawunwa, a ran dangalla ga nan ŋara bone, a ga nan katu sankute, masha Allah, wala quwwata illa billah. Siri benu gara wande mana, an na ke toɲangunde wara, an na ke fesexe wara, an nan kine hakkun kine ho hana, an na tu nanti toɲangunde ɲane an ga kamma. Wa thaniya, hilandi be gara wande mana, an nan kanu tambutugeyen kota, ndaro har laxare hankanne yere bayro duna. Wa thalitha, hi sikkandi be gara wande mana, an nan kanu duna filintaye. Duna filinkene ya de. Ko ngara ko halle moxo be, an ke kine ganta kota be. Yigo be gar nan ŋutu, a har nan dampu a xo balo. Wa rabi'a, hi naxatandi be gande mana, an nan maxan kine kuma yaxun ŋa, an nan kanu alle munun bonne. A xa wato yigo an ga ba kalla xa kala. O yigo an ga ba kalla xa yaxaru kala. Ke ɲa ni xa yaxaru an xawa nan pammi lemunu kunan ciro. Nan xoto haro o yiguwa. Yaxarin xa kanu ku yaxarin xa ɲambuno yigu xa sene. Lemmu nga na siro, a siro sarno ncuda, xa wallahi a siro saxa yaxare ɲa da siri. Lemmu nga na bono, a bono yigondo yaxare ncuwayi, xa bono yaxare ɲayi siri. Kanun payi ke, yaxarin duro be ga taxunu, a di remmu nga taxunu, ke ɲampuno igu duro nga. Wala ken ko naxa danan xasu, ho be gara ken jabu sonin kara, on to melle ma yaxini. An na ɲini, an ɲaxaru yogonu, an nan xasiyati sino manime. Allah an ga ɲini sonin kara sere be do yaqqe nga, ani ga jotay alloxo. An na ɲini, an na o yogonu kisimaru, ina kuɲaxu. Sere la wani nana, ina buso holle mekkine nga Allah nguye. Tappa na ko, anan nan xasay. Ke sabu da igu ɲanga ba kalla yaxarun kane. Awa simme de, ke go ganta kota be, alle muku haya maxa, an gara tora be dabaray, Allah harna bogalle muku adanta, kenne ya kenne Allah kara, alle me ho ganta kasonga, ina dira ho suha, jinne nga tenna hora, hona golinya, ana bara gal singinna, hona wuranga, ho sanko na al tara gay me walla lew, kitan na kusala zame, ire me kire men cine sire, xa kapale, a kapale mo hede an yimmeni. An golli bat, an do haben batene kammo. Wa khamisa, hi karagandi be ga ndemana, an na maxa n kiina toro, an na kallen kota simma, an ga na n tanun bittana, an ga yaxon dondono, futti misen ga bakka ŋa, lalon ga bakka ŋa, dogotornun bay sikki, i ra ntaxa hoho da i hero ɲeme, surmunun ba ŋa, i hero ɲeme, an ga na simme ke, a na ndemana. A na ni, an na haqqe mundan kiinay, an na hajun jara. Wa sadisa, hi tumundi be ga ndemana, an nan payi kata yaxaru benu kiinanu ga fati, kun ga ra tanpiye be wari kiinanun palle, an xa nta moxon tu, an xa nta moxon tu, o no moxon tu, o no moxon tu, o n sage, o no moxon tu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. N da yaxare su ɲaga, n ke wojo, ho ga ra ke dara su terenka, n da ɲaga ti Alla be ga da lo n daga ke di. Ki i gonu waɲi ni me, a ni hay daga ke meri, i hay terenge ne ga toxoy. Jaga na lenki mangi, a da lenki mangi. A ma jaga nan teringa. I min teringa ko, boy ma sanje. Ke dange n da me jaga nan da kantan kara lenki, an ga an ɲigon kuma na texenga. Dangana, an kawan dun be siro kuyi, arna wido sahaya. D'accord, amina, arna wido sahaya. Sheikhin bakken kinai, a kotan kinai. Yaxare sugi kine kuma na yaxuyi. A ɲa kare ba, a ɲa halle ba. Nan kama ɲaga, an nan tubi kata Allah, an nan kina ɲaga haqqe. Koni ke duna wuyunde pe ɲa. Sino 10 do, sino 10 kanandi. Si gabe wa ɲaana ken noxon. N da yaxaru ɲaga ti Allah. Sirin su ga sangana ti kinai. An ga nta yaxun kinai. Allah be ga da lo may sikey an gin terinkana. An nan tubi kata Allah. An nan kina yan bay mundu. An nan cage yaxun kinai. N da n kira ga ɲaga. Gilli sere be yakken ga na yille kattanga. Masha Allah la quwwata illa billah. A ga na ti yun toxorana. An nan maxa baranga suxunu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya'tikum al-afiya.